Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, kaji 22 kaw na 25 hta na rai nga ai. Bai shawa masha yawng hpe shi gaw, nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a tingkyang myit hpe n dang kau ra ai hte, shani shagu tinang a wudang hpe hpai ra ai, dai wa ngai kaw hkan nang ru ga. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu a sape tai lu na matu, shakut hkan sa ra ai lam hpe na la lu ga ai. Jawng sara langai mi tai lu na matu mung, laika tsang madang ni chye da ngut ai hpang, sara langai mi kaw nga ra ai sari sadang, nga sat nga sa lam ni hpe aten la nna sharin la ra nga ai. Dai zawn sha, kaning re ai magam bungli lam ni hpe rai tim, tinang gaw kung kyang hkra, tau nau sharin hkaja da ai rai yang sha, tup hkrak lit magam hpe gun hpai lu na rai nga ai. Ya dai ni, Madu Yesu shi anhte yawng hpe shadum ya nga ai. Ya dai ni, nang ngai yawng, shi Madu a hpang e hkan nang mayu ai wa kadai rai tim, tinang a n kaja ai laikyang myit masa mahkra hpe shawng galai gram kau ra ai. Shi Madu tsun mayu ai gaw asan sha re ai. Karai Kasang a hpang hkan nang ai ngu ai gaw, ap nawng ai prat re hpe n mai malap kau nga ai. Dai majaw, shani shagu, tinang a wudang hpai let, hkawm sa ra ai. Ya lu su sahte taw nga tim, tinang a hkumhkrang wenyi hten bya mat yang, hpa akyu nga na a ta? Shi Madu a hpang hkan nang lu ai sape langai byin tai nga hkra, anhte yawng shani shagu shakut sa nga ga law.